Ya, kita sudah masuk pada sesi kedua untuk kelas manajemen kinerja. Pembahasan di sesi kedua ini yaitu konsep sistem manajemen kinerja dan perencanaan manajemen kinerja. Eh, Diharapkan mahasiswa mampu menjelaskan dasar perancangan sistem manajemen kinerja dan tahap perancangan sistem manajemen kinerja. Mahasiswa mampu juga menjelaskan mekanisme perancangan sistem manajemen kinerja dan visi misi serta strategi organisasi. Sumber dapat mengacu pada modul 2 yang sudah disediakan oleh e-learning dan juga bisa menggunakan sumber-sumber yang relevan untuk mengingatkan juga di sesi kelas diskusi nanti tolong diperhatikan kemudian absensi sama kuesionernya kuis untuk pelatihan. Demikian yang dapat saya sampaikan. Sukses buat kita semua. Terima kasih.